Ok, herrið, það er bara komið frá skeita, byrja daginn vel og Monster og nýju bretti og þú veist, já, ég ætla að reyna eitthvað trikk. Það er sem þetta eitthvað frost út eða eitthvað, ég trú því ekki. Mjög gott veður, það er bara sumar í mér. Það er alltaf sumar í að siga. Ég sverða það, sko, ég er ekki að djóka. Já, maður, fucking ripum þetta shit, megum eitthvað trikk. Tricking, flipping, tricking, flipping. Oh, Monster. Represent. Iceland, motherfucker. It's a fucking Iceland. Ok, herri, villum við að skeita? Ég veit ekki að ítti mér ykkur. Bara þú veist chillin. Bara chillin að sko. Thank you.